Ikkatem. Sa Tagalog, alisin mo or tanggalin mo. Ibagam. Sabihin mo. Gatangem. Sa Tagalog, bilhin mo. Kitaem. Tignan mo sa Tagalog. Tawagam. Tawagan mo. Dalusam. Linisan mo. Iggamam. Sa Tagalog, hawakan mo. Ramanam. Tikman mo. Riingem. Sa Tagalog, gisingin mo. Aramidem. Gawin mo sa Tagalog. Ikkam. Sa Tagalog, bigyan mo. Innawam. Hugasan mo. Isublim. Sa Tagalog, isole mo. Imulam. Itanim mo. Sibugam. Diligan mo sa Tagalog. Lutwem. Iluto mo. Dawatem. Hingiin mo. Bayadam. Bayaran mo sa Tagalog. Kanem. Kainin mo. Kasaritaem. Kausapin mo. Let's say that again. Kasaritaem.